Rydw i nôl yn y gegin nawr gyda Lisa. Nid yn unig wythnos y curry, mae hefyd yn wythnos y gacen. Felly pa fath o gacen ti am wneud i ni te? Wel, cacen tymhorol, cacen sy'n hyfryd ac yn llaeth, a wedi yn cynnwys y bwmpen. Neu y butternut squash. Mae'r ddoi yn nhw, mae pwmpen, fi wedi tyfu gartre fyna, neu un o'r squashes haf mae'r tro, neu butternut squash. Maen nhw'n perthyn, maen nhw'n un teulu. Cacen i wneud allan o butternut squash. Ond ti wedi cael un gyda moron. O do? Ti'n gweld? A ti'n gallu gwneud e gyda panas hefyd. So mae'n gacen, gyd i weld, fi'n meddwl bod e'n hyfryd. Mae'r cynhwysion i gyd fan hyn, achos yn ogystal â'r pwmpen, wel, ddechrau wneud ar menyn fan hyn, mae hwnna'n draddodiadol mewn unrhyw gacen, a ddodwn ni troiad bach cloi i hwnna. Mae hwnna wedi meddalu'n barod yn y gres y studio pan nawr. A gyda fe, dwi'n dod i siwgr meddal brown. Nawr, mae hwn yn ei hunan yn rhoi tipyn o flas ychwanegol. Felly mae'n flas hydrefol iawn gyda siwgr brown, a hefyd, droiad bach mwy hwn, gan bod y siwgr yn eitha bras. Mae'n lot fwy, fel arfer ni'n defnyddio siwgr custard, a mae hwn tipyn fwy. Odi. Reit, drawn ni hwnna i ffwrdd am funed. Fan hyn, nawr mae gyda ni cyfuniad. Achos bod ni'n dod i cymen o bethach trwm yn y gacen, mae gyda fi pwdwr codi ychwanegol i'r blawd codi sydd gyda fi yn y gacen hefyd. A wedyn fan hyn, cyfuniad o yr allspice, sinsir, clove a nutmeg. Dwi ddim yn dod i cinnamon, achos mae'r allspice yn blasu'n agos iawn i cinnamon. Cyfuniad o cinnamon a clove. So'n rhy bwerus. A los o blasa dolyg sy'n dweud yna'n barod. Oes, o'n i ddim yn moyn dod i fwy o cinnamon. Mae'r Americanwyr yn galw cyfuniad fel yna, neu'r beth tebyg i yna, pumpkin spice. Mae'n rhywbeth sy'n yn y siopau gyd, maen nhw'n gwneud lattes ac yn y blaen gyda fe. Mae'n boblogaidd iawn yn America. Dwi ddim wedi ffindo un yn y wlad yma, mi'n siŵr bod rhywun mas. Os chi'n fawr ei gael, rhowch gwybod i fi. Syniad rhywun greu ywan. Mewn wedyn at y siwgr ar menyn, ddodwn ni 2 wy, yn gwybod hwnna'n swnio'n od, 2 wy a hanner. Fi jyst yn teimlo bod 2 wy ddim cweit yn ddigon, felly beth dwi'n gwneud yw jyst ychwanegu yr melyn wy yn ogystal â 2 wy cyfan, a wedyn i droi nhw. A wedyn, yr blawd, fel wedys i huna'n godi fan hyn, a ddodwn ni rhain y spices nawr i gyd mewn fyna yn barod a'i troi nhw. Mae'n helpu'r broses o cyfuno'r blaseiddiau yna i gyd cyn dod i nhw mewn yn y peiriant. So, mewn ar blawd. Dim pwmpen to chi'n sylwi. Tamed bach. Yn ogystal â'r pwmpen, mae blas sinsir gyda ni. Yn hytrach na just yr sinsir mewn ffurf pwdwr fel yna, dwi'n hefyd yn defnyddio hwn, sef yr stem ginger. A mae fe mewn, dyma fe fan hyn, os gallwch chi weld fel yna, mae'n dod mas o'r tin neu'r potyn fel yna. Odi, a maen nhw yn ffein ac yn felys. So cyfuniad o melystra a gwres gyda ti fyna. A fi wedi torri nhw'n ddarnau bach, fel bod ni'n gallu cael tamed ym mhob cacen. So mewn ar sinsir. A hefyd, just i roi cic, un bach cic ychwanegol, tamed o'r syrup yn mynd mewn hefyd. Sydd wedi dod allan o'r jar, y stem ginger yna, ie? Mae'n yw wastraffu yn y jar, so rhan ma'n i ddefnyddio fe a cael y blas. A dyma ni wedyn, yr bwmpen, neu'r butternut squash, wedi i gratio, wedi cael ei gratio, a mae hwnna nawr yn mynd mewn, a mae hwn yn llond gwefaniaeth, lot o ddŵr yn hwnna. Dwi'n cofio pwmpen blentyn ogla'r berwi i gael cawl ac ogla'r cry. O'n i'n mynd i hoff o'r ogla'r cryd, ie. Fi'n teimlo bod butternut squash yn gallu bod tymyd bach yn ffeinach na pwmpen. A pwmpen gallu bod tymyd bach ar yr ochr... A bach yn haws i dorri fyny hefyd. Odi. Ac yn rhwydd i gretio gyda llaw. Ond tynwch y crôn i ffwrdd gynta. A wedyn, dyna beth sydd gyda ni. A pethau ni'n dangos hwnna i unrhyw un sy'n coginio, bydden nhw yn siŵr o feddwl taw cacen moron, byddai. Ie. Mae hwnna wedyn, mae papur i fod mewn hwn fan hyn. Ble mae di mynd? Mae di diflannu. O, mae un fan hyn. Dyna ni. Felly, uro'r tiniau, dod i papur yn y gwylod, a wedyn dod i'r cymysgedd, haneri nhw fel yna. Neu, fel chi'n gallu gweld yn y blaen fyna, dwi wedi gwneud cacennau bach mas o'r un cymysgedd. Felly, ysdyn cael tin sydd fel os o dylla bach yn nhw.
Ie. Mae'r namni goginio lot ynghynt, felly rhyw gwarter awr maximum yw'r heina, ond rhyw awr bron y bod, 50 munud i awr i hwn. Sy'n eisiau bod yn rhy ffysu fan hyn, wrth bod e yn coginio, 160, fel bod e ddim yn tywyllu gormod cyn coginio llwyddo. So cacenne bach na yn gret ar gyfer parti Calan Gaeaf. Bydden. Wedyn yn y pen draw, mae gyda chi, a wneud nhw'n ni hwn mlaen, os nag oes gyda chi rhywbeth arbennig ar gyfer cacenne, 2 blat fel yna, a wedyn fi wedi dod i icing ar ben 1 yn barod, a fe jyst dod ni hwn ar ei benne, llwch chi ddod i fe fel yna, neu os oes top TD flat gyda chi, gallwch chi ddefnyddio hwnna hefyd, fel yna. A wedyn y gyd i hwn yw cyfuniad o fenyn, siwgr icing, a bach o ddŵr, ond wrth gwrs os ych chi moyn, ac ar y ryseit ar y gwefan, fi wedi dod i, chymryd y frosting chi'n cael ar y gacen boron gyda caws yna fe, caws meddal a menyn a icing, chi'n gallu gwneud hwnna hefyd. Nawr, fan hyn, fi jyst yn gwneud job cloi, gallech chi wneud y gacen yma hefyd yn un o'r bund tins, sef y twll yn y canol, a wneud ei ddisgwyl yn gwmws fel pwmpen.